สวัสดีครับ Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui liꞈ hpu teˇ tawˇ g'awˇ leh ngaˬ hui na yuˬ leh g'aꞈ te a veuˬ le. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˆ meuˬ 5 maˬ, ka naˆ ehˉ 16 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ k'aoˍ maˍ daꞈ leh, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ-oˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hui, yonˍ ve chaw hui bon lawˬ ve lehˬ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ na-e la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve g'awˇ ve ceuˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Luˬ ve shiˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'aꞈ te yaˇ gaˬ-oˬ. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ shiˍ nawꞈ la g'a ve yoˬ. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hpehꞈ la ve yoˬ le. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha geh lo ca caˉ taˍ ve, teˇ maˬ G'uiˬsha awˬ bon g'a tuˬ ve, nyiˇ maˬ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ g'a tuˬ ve, shehˆ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ la tuˬ ve, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, bon lawˬ daꞈ leh, a shaꞈ teꞈ lo chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha, yawˇ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ. Uiˍ la mvuh tuˬ yoˬ. Teˇ geh ngaˬ hui bon lawˬ daꞈ veuˬ le. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te ha lehˬ a hk'a a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ, hk'aˬ hk'e te uiˍ la mvuh la tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh pa haˉ cawˬ la htaˇ, naˬ ve gawˬ ve cawˬ la htaˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ g'a htaˇ, meuꞈ ve kaˆ ve cawˬ la htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a teꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ maˍ taˍ ve liꞈ hpu dawˬ teˇ dawˬ hk'aˬ ma naˬ bvuhꞈ teh taˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hiˉ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo beˇ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, lawˬ lo lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ tuˬ hkawˉ tuˬ ve, ngaˬ hui te maˇ g'a, ngaˬ hui maˇ puiˉ maˇ cheuˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ ca puiˉ ca cu la tuˬ, nawˬ geh lo lawˬ hkawˉ la tuˬ, nawˬ geh lo hto la tuˬ, nawˬ geh lo jiˆ loꞈ la tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui lawˬ gaˇ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, chi beuꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo Covid a naˬ teˇ hpaˍ hehnˇ jaˇ ve yoˬ. Laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh chaw yaˇ htaꞈ te luˬ te shiˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ luˬ maˇ shiˆ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ k'ai maˇ gaˬ, ca caˇ g'aꞈ caˇ haꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve kawˆ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh Covid a naˬ chi htaꞈ yuˬ baˬ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo Covid a naˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yuˬ baˬ laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh, na beuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ laˇ-oˬ. Pa sha yuˬ baˬ laˇ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo gawˬ leh g'a k'awꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, na beuˬ na ha chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, lawˬ gaˇ sheˍ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, chaw uiˍ chaw mvuh teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ leh awˬ hk'e, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ leh kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ teh taˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ kanˇ paˆ nawˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te leh mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ shaˉ hk'a dehꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ teh taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon cawˬ la tuˬ awˬ pon, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ teh taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ hk'a awˬ suhˉ awˬ suhˉ piˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ la ve, kuiˉ la ve, shuꞈ shaꞈ ve, dawˇ haˍ ve, maˇ caw maˇ haw daꞈ deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve, pa haˉ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haˍ ve g'awˇ ve ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu pa g'a hpehꞈ tuˬ, gu g'a tuˬ awˬ pon nawˬ geh lo laˬ ve cuˇ yiˍ dawˇ hk'a awˬ suhˉ awˬ suhˉ nawˬ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ sheˍ. Nawˬ yawˇ hui htaꞈ dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ hteh k'awꞈ lawˇ piˇ sheˍ. a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ peuˬ leh, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ hk'a dehꞈ teˇ geh ha lehˬ ha k'a kanˉ hk'a dehꞈ te leh uiˍ la mvuh la ve kanˉ te leh, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ sheˍ. Nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ te htaˇ nawˬ jawꞈ maˍ leh nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai sheh k'ai leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htawˇ uiˍ la mvuh la piˇ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'ai k'ai laˬ laˬ hk'a dehꞈ ca caˇ g'aꞈ caˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi hk'e ve, awˬ yanˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ hk'oˆ kaꞈ lawˬ gaˇ sheˍ ve Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ ve kanˉ te paˍ, nawˬ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ baˬ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ baˬ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ leh miˬ leh k'ai leh kanˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a-oˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la sheˍ. Nawˬ ve tcuh kaˍ paˍ tcuh kaˍ maˍ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ, nawˬ ve kanˇ paˆ awˬ suhˉ awˬ suhˉ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˬ te leh, Awˬ pa G'uiˬsha ve kanˉ tcuh piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ leh miˬ leh hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ga piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ hk'oˆ kaꞈ loˍ chehˇ sheˍ ve, a shu yawˇ ve teˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve, ga chehˇ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh hk'a dehꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ leh, ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve awˬ ha hpu, nawˬ ve tcuh kaˍ paˍ tcuh kaˍ maˍ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te piˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ laˬ tuˬ, ngaˬ hui nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ g'aˇ la teˇ ceuˬ, nawˬ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon htawˇ gaˬ la piˇ laˇ sheˍ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te nawˬ nawˬ shehˆ nawˬ la leh, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ la leh, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo ve aˉ lehꞈ hpehꞈ tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve htaꞈ shaw hk'a peuˬ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui g'a chehˇ leh kanˉ te laˇ-oˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ chehˇ leh kanˉ te laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai shiˍ k'ai, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ bon naꞈ sheˍ naˍ laˇ-oˬ tehꞈ lawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ lawˬ gaˇ sheˍ ve ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve, ngaˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha yaꞈ nyi nawˬ geh lo tawˆ k'ai leh mehˉ k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chaw chi teˇ hpaˍ htawˇ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui maˇ shiˍ sheˍ ve hk'a kaꞈ lo teˇ hk'aˇ lo ca chehˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, yawˇ geh lo k'ai leh shiˍ hk'awꞈ ve laˇ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha geh lo shiˍ hk'awꞈ ve laˇ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ sheˍ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tcuh kaˍ paˍ tcuh kaˍ maˇ hk'a biˇ hk'a lawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha mehˉ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca hpfuhˆ ca mawˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha geh shiˍ hk'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ maˇ yonˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ g'a la yonˍ g'a la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ kanˉ te laˇ sheˍ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kanˉ te laˇ sheˍ. Mehˉ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ ca hpfuhˆ leh shiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga piˇ sheˍ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lawˬ gaˇ sheˍ ve, yaꞈ nyi g'a naˬ g'a gawˬ chehˇ ve, g'a dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve, meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ hk'a lawꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo meuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te piˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha la piˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la piˇ-oˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, lawˬ gaˇ sheˍ ve Awˬ pa G'uiˬsha, dawˇ haˍ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ ve kanˇ paˆ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ lawˬ chehˇ ve, loˍ chehˇ ve yoˬ, lawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, teˇ g'aˇ le le nawˬ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ, teˇ g'aˇ le le Awˬ pa G'uiˬsha geh lo ca tcuhˉ nawꞈ e leh, Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ bon g'a haꞈ yuˬ g'a tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha ve kanˇ paˆ haꞈ yuˬ g'a tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a, teˇ geh Awˬ pa G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ leh, teˇ geh Awˬ pa G'uiˬsha geh teˇ geh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hkuiˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chehˇ leh, ka tiꞈ laˬ, shiˍ k'ai shiˍ k'ai laˬ-oˬ, gaˬ laˬ-oˬ tehꞈ, lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve heuˆ gaˇ ve awˬ bon chi hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. A menˬ.